Azul. Mlaleɣ-d ussan-akini yiwen umeddakel, yiwen uḥbib, un ami. Yewwi-yi-d yiwet teqsiṭ, yenna-d ilaq ad tt-id-ḥkuɣ. Axaṭer tura uɣalent-d cwiya teqsiḍin n Ǧeḥḥa n zik, gar-asent akka ara wen-id-ḥkuɣ. Ayɣer? Axaṭer aql-aɣ di yiwen n lqum yeḥrec neɣ yettarra iman-is yeḥrec. Alors ḥercen, kul yiwen yettazzal amek ara yeḥrec ɣef wayeḍ. Yenna-d yiwen ubrid, Ǧeḥḥa ileḥḥu di ssuq. Ur yesɛi walu di lǧib-is. Lǧib-is yefreɣ. Yeɛweq ansi ara d-yawi tadrimt, i si yezmer ad d-yeqḍu kra, ad t-yawi s axxam. Dɣa truḥ-as-id akka yiwet tikti, neɣ une idée, lfikra. Yenna-yas, ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ tiqerɛunin n waman, ad tent-znuzuyeɣ s ssuma ɣlayen, meɛna ad sent-id-afeɣ kac ḥaǧa. Iruḥ, yufa-d tiqerɛunin n waman, yewwi-tent-id ar yiwen, yenna-yas mbeɛd ad k-id-xellṣeɣ. Dɣa yeqqim di ssuq, yiwet tqernit, yettɛeggiḍ. Wi yebɣan ad yawi aman, aman n tiḥerci, tettak tiḥerci aman akkin i sɛiɣ. Wi yebɣan ad yawi, ad d-iruḥ ɣur-i ad yawi aman n tḥerci. Amdan ḥercen aṭas, ur qerrben ara aṭas ɣur-s, ḥaca yiwen, yiwen d aɛeggun cwiya. Iruḥ ɣur-s, yenna-yas, d ṣṣeḥ akka tettak tiḥerci waman akini? Yenna-yas, tettak tiḥerci, awi yiwet neɣ snat, d lɛali, acḥal i swant? Yenna-yas, ttnuzent 80000, kečč ad k-tent-ǧǧeɣ 50000, barakat, 50000 yiwet tqerɛunt. Yenna-yas, ṣaḥit, ad k-ibarek Rebbi a Ǧeḥḥa. Awi-d yiwet, dɣa yefka-yas yiwet, ixelleṣ-it, dɣa yenna-yas, swi-tt ma tebɣiḍ ad tesweḍ, dɣa yefteḥ-itt, yeswa-tt, yeswa-tt ciṭuḥ, dɣa yenna-yas, a Ǧeḥḥa, yenna-yas, aman-agi am aman kan akka, ordinaire, yeɛni am aman n rrubini, matalan, d acu yesɛa tiḥerci waman akini? Ha, yenna-yas, twalaḍ? Ha, twalaḍ déjà tebda tekcem-ik tḥerci, ha? Ṣber ar tameddit ad tiḥerceḍ mliḥ. Lmuhim, wwiɣ-tt-id lwad lwad. Tanemmirt a Ɛli, tenniḍ-d ḥku-tt-id, ḥkiɣ-tt-id. Tura ma ḥerceɣ ad d-ḍsen, ad d-xedmen j'aime. Ma ur ḥriceɣ ara, ur d-xeddmen ara. Tanemmirt-nwen, ar tufat.